que vole, que al cel està més bé. Les flors com cada dia voldran fer-li un petó, que vaja, que l'ompliran d'olor. Cuento Caracol, col, col. Autora Carmen Parets. Esta es la historia de Caracol, col, col. Sí, me habéis oído bien. Un caracol con nombre y apellidos, como todos y todas vosotras. Pues bien, Caracol, col, col, lo que hacía es que estaba un poquito enfadado, porque no quería ser un caracol como los demás. Estaba cansado de que los animales del bosque lo confundieran con el resto de caracoles. Le decían: es que todos los caracoles sois iguales. Tenéis 2 antenas, os arrastráis por el suelo y lleváis vuestra casa en la espalda. Eso no le gustaba nada a Caracol Col Col y no quería ser un caracol como los demás. Quería ser un caracol diferente. Por eso, un día pensó que tenía que dejar su casa y buscarse otra casa. Y así lo hizo. Fue caminando y caminando por el bosque hasta que encontró una nueva casa. Es una cáscara de nuez. Uy, y está debajo de un árbol. Esta va a ser mi nueva casa. Es muy ligera. Empezó a gritar. Y empezó a gritar y dijo: mirad, mirad, mirad todos. Soy un nuevo caracol, col, col. Pero nadie pareció verlo. De pronto empezó a soplar el viento y su casa nueva se fue volando. Entonces Caracol Col Col pensó que como era tan pequeña, pues no la veían los demás. Tenía que buscar una casa más grande y se fue a buscarla. Caracol Col Col encontró una nueva casa. ¿Cuál sería? Un zapato. Esto sí que me servirá. Esto es más grande que antes y más pesado que la cáscara de nuez. Esto seguro que no se lo lleva el viento. Y así lo hizo. Se la puso encima. Y empezó a gritar: mirad, mirad, todos, soy el nuevo Caracol Col Col. Pero nadie quería acercarse a él, porque ese zapato era muy viejo y olía muy mal. ¡Qué peste! ¡Qué mal huele! Caracol Col Col dijo: esta casa no me sirve. Y la dejó. Tengo que buscar una casa más grande, que no sea una cáscara de nueces y que no sea un zapato. Y así lo hizo. Se fue a buscarla. Y a lo lejos vio algo que brillaba. ¿Qué será aquello? ¿Qué será? Se acercó y vio que era una botella de cristal. ¡Oh, qué bonita! Esta pesa más que la cáscara de nuez y más que el zapato. Esta no se lo va a llevar el viento. Y no huele mal. Me quedo con ella. Se puso la botella en la espalda y empezó a gritar: mirad, mirad, todos, soy el nuevo Caracol Col Col. Pero como la botella pesaba tanto, se cayó y se rompió. Pobre caracol. Esta casa tampoco le servía. No voy a encontrar ninguna casa, pero mirad, no me voy a rendir. Voy a seguir buscando y buscando y buscando. Caminando, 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 se encontró a lo lejos
sí que es grande. Esta me gusta mucho. Perfecto, esto será mi nueva casa. Y haciendo mucho esfuerzo, se colocó debajo del sombrero y empezó a gritar: ¡Mirad, mirad todos! ¡Soy el nuevo caracol, col, col! Pero esta vez la casa era tan grande que le tapaba por completo. Nadie se daba cuenta. No sabían dónde estaba el caracol, que estaba en su interior. El caracol, cuando vio que nadie le hacía caso, se puso un poco triste. Esta casa tampoco me sirve. Estaba muy triste y se acordaba de su antigua casa. Mi casita era pequeña, olía muy bien y muy calentita. ¿Dónde estará mi casita? Y entonces Caracol se dio cuenta de que tenía 2 antenas, como el resto de caracoles. Si se arrastraba por el suelo para caminar, como todos los caracoles. Llevaba a cuestas su casa, como el resto de los caracoles. Pero a pesar de todo, era su casa, la única, la más cómoda de todas y la más calentita. Y aunque por fuera no fuera muy bonita, era la suya, y lo mejor estaba dentro, que era él, el único caracol col col que vivía dentro de la casa, y era lo más importante. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Papallona, què voles? Entre els pardalets. Allunya't amb ells. He trobat en este llibre, que m'agrada molt, és un llibre de 1949, de poesies d'Anglaterra. Este llibre és de mon pare, de quan ell estudiava anglès. I la poesia és molt curteta, que se diu Twinkle, Twinkle, Little Star. I diu: Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. I és la cançoneta tradicional infantil que diu: Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Espero que vos vaya a agradar. Mariposa del aire. Mariposa del aire, qué hermosa eres. Mariposa del aire, dorada y verde. Luz de candil, mariposa del aire. Quédate ahí, ahí, ahí. No te quieres parar. Pararte no quieres. Mariposa del aire, dorada y verde. Luz de candil, mariposa del aire. Quédate ahí, ahí, ahí. Quédate ahí. Mariposa, ¿estás ahí? La jirafa Rafaela. La jirafa Rafaela usa gafas de su abuela porque desde allá arribota no ve ni H ni J. Creyó que un enorme pino era un jirafo muy fino que le iba a hacer la corte. ¡Vaya corte! Que un erizo de 1 año era una esponja de baño y se lavó en bañador. ¡Qué dolor! Que la serpiente Consuelo era un lazo para el pelo y la llevó en la cabeza. ¡Qué belleza! Que un avestruz con sombrero era un enorme florero y lo colocó de adorno. ¡Qué trastorno! Y que era Alejo, el cangrejo, un despertador muy viejo que atrasaba con frecuencia. ¡Qué paciencia! La jirafa Rafaela usa gafas de su abuela porque desde allá arribota no ve ni H ni J. El gran libro de la magia, donde tengo el mejor tesoro para hacer magia.
pruebas para los aprendices de magia. La sabiduría requiere sacrificio y el conocimiento exige mucha paciencia. La varita debe fabricarse y conservarse en un lugar secreto. Solo unos pocos podrán comprender la naturaleza de este gran poder y tal vez sean justo quienes lo busquen para usarlo perversamente. Las varitas se han usado mal a lo largo de la historia. Por desgracia, muchos creen que los secretos se inventaron para ser compartidos. Ridiculeces. El mundo sería un lugar mejor y más seguro si la gente supiera contenerse. Tenéis que saber que la varita debe conservarse de un modo adecuado. Considéralo tu posesión más valiosa. Cuídala del mismo modo que cuidarías a tu cuerpo. Chicos y chicas, os voy a recitar el poema de la semilla dorada. En su camita de tierra descansaba la semilla dorada. Algunas gotitas de lluvia entraron a despertarla. El sol se acercó un poquito y le regaló su calor. La semilla rompió su traje, hizo fuerza y se estiró. Se asomó muy curiosa y el mundo descubrió. Así la semilla dorada en planta se convirtió. Mirad, he hecho este dibujo para vosotros. Hola, os voy a leer El barquito de papel. Con la mitad de un periódico hice un barco de papel y en la fuente de mi casa le hice navegar muy bien. Mi hermano con su abanico sopla y sopla sobre él. Buen viaje, muy buen viaje, barquichuelo de papel. Y el autor es Amado Nervo. Un besito muy fuerte. Os voy a recitar un poema de La Fontaine que trata sobre un caballo y un asno que van hacia la ciudad y el burrito le pide ayuda al caballo porque no puede más con toda la carga que lleva y el caballo se la niega. Y entonces el pobre burrito sucumbe y el caballo tiene que llevar al burrito más la carga que llevaba el burrito. La recito. En ce monde, il se faut l'un l'autre secourir. Si ton voisin vient à mourir, c'est sur toi que le fardeau tombe. Un âne accompagné d'un cheval peu courtois, celui-ci ne portant que son simple harnois, et le pauvre baudet, si chargé qu'il succombe. Il pria le cheval de l'aider quelque peu, autrement il mourrait avant qu'être à la ville. La prière, lui dit-il, est pas un civil, moitié de ce fardeau ne vous fera que je. Le cheval refusa, fut une pédérade, tant qu'il vit sous le fait mourir son camarade et reconnut qu'il avait tort. Du cheval, en cette aventure, on le fit porter la voiture, et la peau par-dessus son corps. Adiós, feliz día del libro. La canción del pirata. Con 10 cañones por banda, viento en popa, a toda vela, no corta el mar, sino vuela un velero bergantín. Bajé el pirata que llaman, por su bravura el temido, en todo el mar conocido, del uno al otro confín. El ball de la lluna. La lluna balla, balla amb el sol, que amb les estrelles ja balle jo. Els núvols toquen l'acordió i els arbres fan magnífics cors. La nit els mira amb estupor, el dia es tapa els ulls furiós. Balla la lluna, balla amb el sol, que amb les estrelles ja balle jo.